ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo mmawa uno muli ndine Aida Chiwaya, koma poyamba nayi mitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. A National Registration Bureau akhazikitsa njira ya makono yomwe Amalawi azitha kupeza chiphaso chawo chaunzika chomwe chidzagwire ntchito mpaka kale. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe lowulutsa mawu la MBC kamba kogwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Takulandirani mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. Bungwe la MAGA lalengeza izi akuluakulu a bungweli atakumana ndi mayi wa dziko linoyu ku nyumba ya boma ya Kamuzu mu mzinda wa Lilongwe. Charles Wahara ali ndi ripoti. Potsatira kupatsidwa udindo wa patron wa Malawi Girl Guides Association MAGA, mayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika wati ichi ndi chaulemu ndipo aonetsetsa kuti akugwira ntchito yotukula miyoyo ya atsikana modzipereka. Pazokambira nazo mtsogoleri wa bungwe la MAGA Ruth Kawale Kamwendo anatsindika zakufunikira kugwira ntchito ndi mayi wa dziko lino, atikamba kuti amagwira ntchito modzipereka zomwe zithandize kuti atsikana adzigwira ntchito molimbika pa ntchito zosiyanasiyana kuphatikizaponso maphunziro ndi m'madera amene iwo akukhala. Akamwendo anati mayi wa dziko linoyu athandiza kulimbikitsa atsikana kuti adzikhala olimba mtima, kuwaphunzitsa pa ntchito za maphunziro komanso udindo kuti adzikhala olimbika mmoyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Chimene anthu ayembekezere ndichonena kuti tikamakamba nkhani ya atsikana ndi mwana amene amapezeka dziko lino mboma lililonse. And tikamanena za Madam First Lady nda Madam First Lady a dziko lonse, ndiye kuti iwo akamayankhula za mwana wamkazi pamene zontho zoti akuyankhulira mwana wamkazi wina aliyese pa dziko lapansi lino la dziko lathu lino la Malawi. Ndiye chiyembekezo chathu ndichonena kuti tikhala tikugwira nawo ntchito, tikhala tikuwafotokozera mmene bungwe lathu likuyendera, tikhala tikuwafotokozera mavuto amene mwana wamkazi ku Malawi kuno amakumana nawo, komanso tikhala tikukambirana ndi First Lady kuti kodi ngati mwana wamkazi akukumana ndi mavuto ngati awo, ngati dziko lingapangeponso chani. Mama kacha chikulu chimene chikhala chimenecho tizesetsa kuti tikamagwira nawo ntchito azithanso kupita kukaona zimene atsikana akupanga, komanso kulimbikitsidwa kwawo kumene kumachitika ana aja akakhala kuti ajoyina bungwe la Malawi Girl Guides Association. Poyankhula ndi olemba nkhani utatha mwambo umodzi mwa akuluakulu a Beautify Malawi Trust BEAM, Dr. Fani Kachale anati kusankhidwa kwa mayi wa dziko lino kukhala patron wa bungwe la MAGA kuthandiza kuti ntchito zomwe akugwira ku bungwe la BEAM zilumikizane bwino ndi bungwe la MAGA pothandiza ndi kutukula miyoyo ya anthu m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Udindo umene uwu wa patron wa Malawi Girl Guides Association umene amayi aulandira amayi afuko lathu ndofunikira kwambiri, chifukwa monga mayi wa fuko iye amatsogolera dziko lonse la Malawi. Ndiye chomwe anganene chidzakhala kuti aliyese adzachilandira, chifukwa choti akuchimva kuchoka kwa mayi wa fuko lathu alimbikitsidwa kuti monga nkhani ya ukhondo imene akufuna nkhani yoti atsikanawa alimbikire sukulu, asathamangire maukwati, alimbikire sukulu kuti adzakhale chimene wakufuna. Akachimvanso kuchokera kwa mayi wathu wafuko ndi kukhulupirira kuti atsikana adzachimvetsera, makolo adzamvetsera, ndipo adzalimbikitsa ana awo kuti asathamangire maukwati, aphunzire kuti adzathe kukhala nzika zodalirika za Malawi. Malawi Girl Guides Association MAGA ndi bungwe lomwe silaboma koma limagwira ntchito zomwe cholinga chake nkutukula ndi kukweza miyoyo ya atsikana, kuwathandiza pa maphunziro komanso ntchito za utsogoleri m'magawo osiyanasiyana. Charles Wahara, MBC, Lilongwe. Unduna wa zachuma wapereka ndalama za ngongole zomwe ziperekedwe kwa makhansala, amayi komanso achinyamata kuchokera mu ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2026 kufika 2027 kuti ayambire mabizinesi.
izi zakondweretsa anthu ochuluka omwe ati zithandiza amayi komanso achinyamata kukhala ozidalira pachuma. Charles Pensulo walemba ripoti ili. Mu ndondomeko ya chuma cha boma ya mchaka cha 2026 kufika 2027 yomwe ndi ya ndalama pafupifupi 10.9 trillion kwacha, boma linayikamo 22.9 billion kwacha yoti makansala, amayi ndi achinyamata atenge ngongole mdziko muno kuti ziwathandizire pa mabizinesi. Mchikalata chomwe watulutsa mkulu wa muofesi yona za chuma cha boma a Cliff Chiunda chati ndalama zomwe makansala azitenga ngongolezo azipereka ku bungwe la Local Government Finance Committee LGFC, pomwe amayi ndi achinyamata azikatenga ngongolezo kudzera ku bungwe la boma lobwerekesa ndalama la Malawi Enterprise Development Fund MEDEF. Mawu ake kansala wa dera la Chikuli ku Mulanje a Beatrice Kamoto ati ngongoleyi ithandiza amayi ochuluka kamba kuti amayi ndio amayang'ana zambiri zokhudza pakhomo. Ndikuthokoza kwambiri boma pa nkhani imene achitayi yoti ipasa ngongole ife amayi. Ndalama imeneyi ifeyo ngati amayi mogwirizana ndi amayi anzanga tikuona kuti ndiyaphindu kwambiri ndipo itipindulira m'mabanja athu. Tingoti ambuye alemekezeke ndi boma limeneli la DPP ndi utsogoleri wake wa Peter Mutharika profesa. Pakadali pano mkulu wa bungwe la MEDEF Akaisi Sadala ati bungwe lawo lionetsetsa kuti likutsatira ndondomeko zoyenerera kuti ngongolezo zifikire anthu oyeneleranso. Malinga ndi Asadala, iwo aonetsetsanso kuti ngongolezi zitsalowetsedwe ndale. Kukamba za political interference nzoonadi kuti bungweli mbuyomu silidayende bwino chifukwa cha kulowerera kwa anthu andale pakayendetsedwe ntchito kake ka bungwe limene lili. Komano ifeyo mukamafunsa kuti tayika ndondomeko zotani, ifeyo ngati antchito amene atilemba kuti tiyendetse chinthuchi tili ndi chikhulupiriro kuti ulendo uno ntchito yathu iyenda bwino. Malinga ndi unduna wa zachuma, mabungwe a Local Government Finance Committee komanso Malawi Enterprise Development Fund MEDEF alengeza posachedwapa njira zinanso zomwe agwiritse ntchito popereka ngongolezo komanso mmene aziperekere. Charles Pensulo, MPC, Blantyre. Malipoti akusonyeza kuti anthu ena omwe amagulitsa nsomba ndi zakudya zina mdziko muno amagwiritsa ntchito mankhwala oletsedwa kuthira zakudyazo kuti zisawonongeke, mchitidwe omwe azaumoyo akuti umayika pa chiopsezo miyoyo ya anthu omwe amadya nsombazo. Malinga ndi bungwe la Pesticides Control Board, ena mwa ogulitsa nsombazi akumapopera mankhwala poyanika komanso zikakhala zaziwisi amaziwaza mankhwala kuti zisawonongeke. Chimwemwe Milulu walemba ripoti ili. Ndi chakumadzulo ndipo tili pa doko lotchedwa kuti Katoto kuna ku Nkhatabe, ndipo asodzi osiyanasiyana pa nthawi inoyo akukonza makokha awo komanso kuonetsetsa kuti mabwato awo ali bwino pokonzekera kuti alowe mnyanja akagwire msomba usiku uno. A White Muhone ndi wapa mpando wa komiti yomwe imayang'anira ntchito za usodzi pa doko la Katoto ku Chintheche m'boma la Nkhatabe. Iwo akuti sanaone izi zikuchitika, koma ngati ena amachita izi ndikulakwira malamulo. Ngati munthu pa chinthu chakudya agwirisira ntchito mankhwala osafunikira kuthira kusomba ndi kuti akuononga mizimu ya anthu ambiri, chifukwa mwina akupeza matenda osiyanasiyana mthupi, mwina makhansa ndi enawo osatirawo. Poyankhula pa msonkhano wodziwitsa asodzi mderali zakuipa kothira mankhwala msomba ndi ndiwo zina zomwe anthu ambiri amadya mdziko muno, Registrar wa bungwe la Pesticides Control Board a James Kapale anati kudya nsomba kapena masamba omwe angothiridwa mankhwala ndikoopsa ku moyo wa munthu popeza zitha kuyambitsa matenda monga kansa. Kuipa kwake ndiko kuti mukamapanga process nsomba kugwiritsa ntchito mankhwala aja akalowa nthupi
atha kuononga ziwalo za mthupi. Ndiye tifuna tidziwise asodzi kuyipa kwa kugwiritsa ntchito mankhwala amene amatchedwa kuti ma pesticides pogwiritsa ntchito popanga process nsomba. Izizi zikuoneka ngati kuti zikuchulukira chifukwa chokuti nsomba zikagwidwa kuno kupita ku udokoku zimapezeka kuti azipange preserve kuti zisaonongeke akumayikamo mankhwala. Mkuluona za usodzi m'boma la Nkhatabe a Trasizio Nguluwe akulangiza ochita malonda nsomba kuti azigwiritsa ntchito njira zachilengedwe monga kuwamba kapena kuyanika pa dzuwa. Tili ndi anzathu amene amatithandizira mu ntchito zosiyanasiyana zimene timagwira, amene amatithandiza kumbali ya ndalama kuti tizitha kukwanitsa kugwira ntchito zosiyanasiyana, makamaka ntchito yoonetsetsa kuti asodzi sakugwiritsa ntchito zida zoletsedwa pa nyanja yathu. Maripoti akusonyeza kuti ambiri amagwiritsa ntchito njira zachidule kupopera mankhwala ku nsomba kapena zakudya zina, ngakhale amadziwa kuti kutero ndikuyika pa chiopsezo miyoyo ya anthu omwe amadya zakudyazo. Ku Nkhatabe kuli madoko oposa 60 komwe malonda nsomba zomwe asodzi agwira amachitikira, kuyambira ku Usisia chakumpoto kukafika ku Dwambazi chakummwera kwa bomali, ndipo ndi bizinesi yomwe manja ambiri amadalira pa moyo wawo. Chimwemwe Milulu, MBC Nkhatabe. A National Registration Bureau NRB akhazikitsa njira ya makono yotchedwa Nzika Wallet yomwe Amalawi azitha kupeza chiphaso chawo cha Nzika chomwe chidzagwire ntchito mpaka kale pa makina a intaneti. Izi zikutsatira zomwe mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika analankhula posachedwapa ku mtundu wa Amalawi. Ndawala wadza ndi lipoti ili lomwe akuwerenga Simeon Boyce. Polankhula ku mtundu wa Malawi posachedwapa, President wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika anati boma lilimbikitsa ntchito yoyesera ya ziphaso za Nzika ya makono ndi cholinga choti nzika za dziko lino zizipindula mokwanira kudzera ku chiphasochi. Malinga ndi mlembi wamkulu wa nthambi ya NRB Patrick Machika, Nzika Wallet yomwe izipezeka mulamya ya m'manja ili ndi njira zokwanira zotetezera chidziwitso komanso zinsinsi za ogwiritsa ntchito. Tili mu nthawi yokuti tikuyesera kuti kodi chinthu chimenechi chokhuzana ndi ID yosapanga expire tichipanga bwanji. Muzakhala ndondomeko zomwe apanga chero kuti kodi munthu adakalipo adakali moyo kapena sadakali moyo, ndiye palibe chifukwa chokuti zilayikirepo expire. Ndondomeko imene ndanenera kuti tikuyesera kukhulupirira kuti pomafika mu September chaka chino cha 2026 ikhala ili anthu ndithu mdziko muno akhala nayo ndondomeko imeneyi. Anthu amene ngati ID yake sinapanga expire, ID imene ndikuti idakalibe akhoza kugwiritsa ntchito. Yamapanga expire ndikuti tizapanga renewal. Koma tizapempha anthu mmene ndanenera kuti pomafika mwina mu September tikhala kuti chinthu imenechi ma ID osapanga expire alipo pa mafoni pa anthu, ndikuti anthu azisuntha kuchoka ku ma ID awo amene yam'manja imene makhanga likakhadi kaja, kuti amene ali mafoni azisuntha ma ID awo kuti akhale amakompyuta, ndikuti motero azikhala ndi ID osapanga expire. Padakali pano katswiri wa zachitetezo Sharif Kaisi wayamikira boma kamba kuwunikanso ntchito za chiphaso cha Nzika kuti ithe kupindulira Amalawi mokwanira. Tindende pano kunena kuti zimenezi zichepetsa ndithu mavuto ngati amenewa, zilimbikitse security kuti ipite patsogolo, chifukwa chonena kuti wina aliyense kuti alandire chithandizo kaya mabanki madera osiyanasiyana amafunika ndithu kuti aonese chiphaso. Ndiye tinene pano kuti boma lagwira ntchito ya mtengo wapatali kwambiri kudzera ku bungwe la NRB kunena kuti tsopano mwina akonze chimenechi kuti chikhale cha nthawi yonse kwa munthu akachilandira kuti lichepetse mwina mavuto ena ndi ena amene amakhala akuoneka. Nthambi yati ntchitoyi ikuyembekezeka kupititsa patsogolo ntchito yopanga ziphaso komanso kusintha kagwiritsidwe ntchito kake. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiyeni tionenso mitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli.
a national registration bureau akhazikitsa njira ya makono yomwe amalawi azitha kupeza chiphaso chawo chaunzika chomwe chidzagwire ntchito mpaka kale. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe lowulutsa mawu la MBC kamba kogwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Takulandiranenso mu nkhani zathu. Bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe la Malawi Broadcasting Corporation kamba kogwira ntchito zake mwaukadaulo ngakhale bungweli likukumana ndi mavuto ena. Poyankhula ku Blantyre atayendera ofisi za MBC pamodzi ndi mamembala ena wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA a Chance Gondwe ati ulendowu wakhala waphindu chifukwa akhala ndi mwayi ozionera okha momwe ntchito za MBC zikuyendera. Tili ndi ripoti ili la Geoffrey Chinawa. Wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA a Chance Gondwe ati iwo pamodzi ndi akuluakulu ena oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA ndokhutira ndi momwe bungwe la MBC ligwirira ntchito zake ngakhale kuti mwazina ligwiritsa ntchito zipangizo zochepa komanso zakale. Pamene pa Gondwe ati bungwe la MACRA ligwira ntchito limodzi ndi MBC poonetsetsa kuti zosamwisa zina zichepe mukagwidwe kake ka ntchito. At least taona mmene MBC kugwira ntchito komanso taona equipment kapena zipangizo zomwe MBC kugwira ntchito. Mukuona kwathu taona kuti zipangizo zambiri ndizoti zakhalitsa ndizofunika zambiri mwina zitachitidwa improve, mwina zitasinthidwa kuti MBC mwinanso ikhale ndi equipment yatsopano kuti zitha kupikisanaso mwina ndi ma radio stations kapena ma television stations ena amene akuchita operate mdziko muno. Tipitiriza kugwira ntchito limodzi monga mmene timagwirira ntchito ndi ma operators onse mdziko muno. Ubale wathu ukhala wabwino kwambiri kuti zolinga za MBC zipite patsogolo komanso ifeyo ngati regulator ngati MACRA tionetsetse kuti ma standards akusatidwa komanso akukwanisidwa kwa ma operators onse amene akuchita operate mu communication sector ngati MBC. Funikadi kuti ma operators akhale ndi zida zamakono zogwirira ntchito zawo zimenezi ndi nkhani zina zomwe mwina tiyenera kukambirana pakati pa ife ngati MACRA komanso ma operators onse komanso boma kuti tione kuti tipanga bwanji kuti ma operators athe kukhala ndi zida zapamwamba komanso zamphamvu zogwirira ntchito zawo. Pakadali pano wapampando wa akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MBC Dr. Benson Tembo wati bungwe la MBC layika chidwi pofuna kuonetsetsa kuti lili ndi zipangizo zamakono komanso zokwanira. Dr. Tembo ati MBC ikuchita izi polimbikitsa ubale komanso mgwirizano ndi magulu, kampani ndi mabungwe ena onse okhudzidwa. Izi ndizofunika kwambiri kuti zizichitika. Mukudziwa kuti MACRA ndi bungwe limene limayang'anira ma wireless ya TV komanso radio komanso ndi zina munga courier komanso ma postals ndi zina zotero. Ndiye iwowa kwa ifeyo ndi amene amatiyang'anira kuti kodi tikugwira bwino ntchito kapena sitikugwira bwino ntchito. Koma ulendo umene anabwera lero sikunali wodzafufuza mmene tikugwirira ntchito koma kudzaona kuti tikugwira bwanji ntchito ndi zipangizo zimene tili nazo. Nde iwo tinatengera ndithu ma studios mwathu, ma radio studios komanso ma TV studios, ma newsroom yathu kuti aone kuti tikugwira bwanji ntchito. Zimene aona iwo nzonera kuti tikugwira ntchito ndi equipment kapena makina amene ali akalekale kwambiri. Ena onso ndi makina omwe akugwira ntchito amene alipo okhawo onena kuti ngati atakhala kuti avuta amenewo ndiye kuti pakhala zovuta kwambiri kuti sitikhalanso kuti ndi TV mmakomo mwayi kapena radio. Choncho iwo anadzaona zimenezo kuti tikuyenda bwanji, tikugwira bwanji ntchito. Ndiye ndi zimene aonazo iwo atiwuzana kuti monga ngati otiyang'anira mu ntchito zowulutsa mawu iwo atithandizira kulankhulana ndi anthu ena ndi ena kapena mabungwe ena ndi ena kuti akhoza kutithandizira pa nkhani ya makina komanso ndi imene ifeyo tikugwira ntchito. Pa ulendo umwe zina akuluakulu oyendetsa ntchito za bungwe la MACRA anafika ku Chichiri komwe MBC imalusira mawu pa wireless komanso kukwacha komwe kuli wireless ya Kanema. Geoffrey Chinawa, MBC Blantyre.
nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka yati yakhutira ndi momwe ntchito yolembetsa mayeso aboma a standard 8 yayendera kamba kuti panalibe zoonera mayeso. Komabe iwo ati ntchito yoyendera mayeso yaulula mavuto ena amene alipo ofunika kuti akonzedwe msanga pofuna kuti ophunzira azikhala ndi mwayi ofanana wa maphunziro. Isaac Jali wafika ndi ripoti. Polankhula pa skulu ya primary ya Mphungu ku area 12 mu mzinda wa Lilongwe komwe anakaona momwe ntchito yolembetsa mayeso a standard 8 ikuyendera, nduna ya zamaphunziro a Bright Nsaka anati ndiokhutira ndi momwe ntchitoyo ikuyendera kamba kuti palibe zobera chitetezo nchokhwima komanso kuti bungwe la Malawi National komanso kuti bungwe loona za mayeso la Malawi National Examinations Board lidakonzeka bwino pa mayesowa. Ine ndinabwera pano pa Mphungu Primary School kuno ku area 12 ku Lilongwe kumwe takukondwera kumva kuti mayeso akuyenda bwino kuyambira siku loyamba kuzafika lero. Mayeso tikubaliza masana pano koma chiyambire palibe vuto limene laoneka pamalo pano pakulembedwa mayeso kuchokera maskulu awiri, Mphungu yeniyo ndi Kamuzu Palace Primary School mayeso akulembera pano. Komabe Ansaka anati kuyendera skulu zosiyanasiyana kukaona momwe ntchito yolembetsa mayeso ikuyendera zaulula mavuto ena amene akuchitika mskulu zosiyanasiyana zomwe anati nzofunika kuti unduna wawo uchitepo kanthu msanga pofuna kuti onse anyamata ndi atsikana adzilandira maphunziro mofanana. Iwo anatchulapo skulu ina ku Mangochi yomwe akuti mayeso amene wa standard 8 pali mtsikana mmodzi yekha amene walemba, ndipo akuti zimenezi zaonetseratu kuti pali vuto lofunika kuthana nalo, ndipo ati unduna wawo upita ku Mangochi kukakambirana ndi akuluakulu za maphunziro, mafumu, makolo ndi ena onse okhudzidwa. Skulu ina ku Mangochi pali mwana wa mtsikana mmodzi yekha komanso pa zaka zambiri skulu imeneyo palibe amene amalemba mayeso mwana wa mtsikana sabulemba mayeso a standard 8. Sikuti ana atsikana kulibe, ndi kuti kuli vuto limene likuchitika kuderalo andi tikupitako sabada ikubwerayi kuti tikakumane ndi akuluakulu maphunziro komanso atsogoleri osiyanasiyana akuderako ma stakeholders osiyanasiyana mafumu ndi ena kuti tikalivese vutolo komanso tikalikonze. A Rose Malajira ndi wachiwiri kwa mphunzitsi wamkulu wa pa skulu ya Mphungu ku Lilongwe, ndipo akuti palibe chovuta china chilichonse chimene akumana nacho pa mayesowa. Mayeso akuyenda bwino, tinayamba Monday kufikira tsiku la lero palibe vuto lililonse limene takumana nalo. Moti leroli ndiye kuti madzulo akhala kulemba pepa alotsiriza koma sitinadandaulepo vuto lina lililonselo. Pa skulu ya Mphungu ku Lilongwe pali ophunzira 168 amene alemba mayeso a standard 8 pamene dziko lonse ophunzira 255,070 ndi amene alemba mayeso a standard 8. Isaac Jali, MBC Lilongwe. Bwalo la milandu la magistrate ku Lilongwe lapereka belo kwa yemwe anali mkulu woyang'anira nyumba za boma Prince Kaponda Ngaga komanso wa pampando wa komiti yoyendetsa thumba la anthu omwe anapuma pa ntchito a Idrisa Mwale. Awiriwa anamangidwa lolemba powaganizira kuti anagwiritsa ntchito ofesi zawo molakwika komanso kuzimbayitsa ndalama pokhudzana ndi kagulitsidwe ka hotela ya Amaliris. Popereka belo, Chief Resident Magistrate Austin Banda wati awiriwa azikaonekera ku likulu la apolisi ku area 30 sabata ziwiri zilizonse ndipo apereke chikole cha 5 million kwacha aliyense komanso 1 million kwacha. Owayimira pa milandu a Innocent Kubwalo komanso Donovan Silungwe ati akugwirizana komanso ndi okhutira ndi momwe bwalo laperekera belo. Oyimira boma pa milandu dziko ndi anthu malunda wati mlanduwu upitirira anthu enanso omwe akukhudzidwa ndi nkhaniyi akamangidwa. Titerodi kuti lero a Prince Kaponda Ngaga komanso Idrisa Mwale tinabwera nawo ku bwalo la milandu kuti tionetsetse kuti akudziwa zifukwa zimene anamangidwira anatengedwera ndi aboma. Choncho bwalo lawapasa belo kuti iwo mlandu wawo azayankhira kuchokera ku nyumba. Ife aboma monga tinafotokozera pa mafailo awo pa nkhani yawo ya anthu awiriwa kafukufuku watha tamaliza ndipo tilokonzeka kuti tikanatha kuyamba kubweretsa ku bwalo mboni zathu.
koma pali anthu ena angapo amene sitingawatchule amene akufunika kuti amangidwenso ndipo afunsidwe tachiona cha nzeru potengeranso kuti tiyenera kugwiritsa ntchito bwino chuma cha boma kuti anthu onse amangidwe kaye. Onse akamangidwa akafunsidwa tikabwera nawo kubwalo la milandu ndi pamene tingazaphatikize milandu yonseyi ndi kuwazengera onse pamodzi. Munkhani za masewero, timu ya FCB Nyasa Big Bullets yalemba ntchito mphunzitsi wa mdziko la Zambia Wedson Nyirenda kulowa m'malo mwa Gilbert Chirwa yemwe anamuchotsa ntchito sabata ziwiri zapitazo. Nyirenda wasaina contract ya zaka ziwiri ndi timuyi. Poyankhula koyamba kwa olemba nkhani, mphunzitsiyu wati ndi wokonzeka kugwira ntchito ndi Bullets ndipo walonjeza kuti timuyi iyambanso kuchita bwino mu masewero ake. Pomaliza nkhanizi nayi nsomitu yake. Bungwe la Malawi Girl Guides Association lasankha amayi wa dziko lino Professor Gertrude Mutharika kukhala wapampando wa bungweli. A National Registration Bureau akhazikitsa njira ya makono yomwe Amalawi azitha kupeza chiphaso chawo cha unzika chomwe chidzagwire ntchito mpaka kale. Ndipo bungwe la Malawi Communications Regulatory Authority layamikira bungwe lowulutsa mawu la MBC kamba kogwira ntchito zake mwa ukadaulo ngakhale likukumana ndi mavuto ena. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Mnali ndine Aida Chiwaya, mmawa wabwino. Mawa bwino kwa nonse.